Mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb, mob plab mob duav, coj khaub ncaws tau tsis pus kab tib, coj khaub ncaws tau xim dub, tsw ntxhiab tsw phem. Yog tsis kho ntev mus yuav ua rau koj lub tsev me nyuam poob qis, ua qog los yog mob cancer rau koj lub tsev me nyuam. Yog koj yog ib tug mob li hais los saum toj no uas koj xav tau kev pab no hu rau tus xov tooj uas koj pom nyob rau ntawm nab cos no, peb muaj hauv kev kho kom koj zoo tau. Kwv, kuv kom koj xa xa cov tshuaj no los rau kuv noj es zaum no kuv zoo los, kuv zoo los es zoo siab na. Kuv mob ntev ntev cuag li os, mob ntev kho qhov txhia qhov chaw los yeej tsis zoo li. Kuv los paub cov tshuaj no es kuv noj cov tshuaj no tas kuv zoo lawm, kuv qhia li rau koj paub os. Kuv noj tas ob xub ces kuv zoo lawm na. Kuv lub tsev me nyuam thaum mob kuv twb mob tau 10 lub xyoo ces kuv mus kuaj ces lawv hais tias yog mob lub tsev me nyuam ua qog noj ntshav ntawd no ces thiaj mus yuav cov tshuaj no los noj ces kuv thiaj zoo. Cov tshuaj no zoo kawg na, yog leej twg mob tus mob li kuv piav ntawm no ces los noj tus tshuaj no, kuv lub npe hu ua Muas Xyooj no na. Ob taub tshuaj no yog kuv mob tsev me nyuam loj loj heev, kuv mus txom tsev tshuaj ces lawv tias kuv mob tau theem peb theem kawg. Yog tias kuv tsis muaj siab kho tsis muaj siab nrhiav tshuaj tiag ces tsis ntev xwb kuv yuav mob ntxeev ua ung thư no mas. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj peb tug me nyuam tseem me me thiab kuv tsis tau laus kuv tseem hluas thiab, tab sis yog kuv muaj ib tug mob phem tag npaum ces kuv nyuaj siab heev ces kuv kuj ua tsaug nws thiab ua tsaug nws tus tshuaj no nws kuj zoo heev tiag. Kuv mob tsev me nyuam. Mob tsev me nyuam, ces koj twb noj cov tshuaj no mus tsawg xuv lawm? Kuv twb noj xuv no yog xuv thib ob lawm. Xuv thib ob yom? Ces kuv noj tag ib xuv xwb twb zoo kiag lawm. Mob mab leej tsev me nyuam yom? Ces tau los noj cov tshuaj rau hauv no ua rau kuv zoo thiab, zoo xwb twb tsis txaus thiab kuv tseem zoo nkauj tuaj thiab. Yog, no tseem rov qab ua tuaj lawm thiab.